Yeah, real things. Desires, bloody desire. Yeah, check. Yanhlaleli nami lapha endlini. Hlalela kunibangeli ndihleni nyuke lokishini yayibo. Khona amatyeli nje ndizibone sesitishini. Nyanga junction demgcuzu Silvan sing edolophini ndiyokuthini. Cinge uyofola ezofisini sikakhapha city ngifake 7 phume ngene emakitchen. Qonqoze balungwini ngicela noba usegadini babiza u-ADT anixothe ngihuqa inyawo zengingqinqa nifike endlini. Dispose ebhedini hangela usister ayman kanti into yakho ithini ayman uphangela nini uhlele nje kume emagxini ayman ungathini undithatha ngapha ekhaya ufuna uzonilambisa ehukini. Abazali bami bobabini bebenqwenelele bombini bebefuna njonge ezincwadini ze phume emagqabini beniyanhlutha esikolweni kwenzele nibone ebhodini. And then unfortunately I dropped out kunyaka wami wesibini ngondithini. Kundine siphuma pending sisiya kwi-interviews sisamana nentorho emabhulweni mna ndithini. Chithe emini ndilinde ikhole ethini nonini kumzalo unqwenela undifake emsebenzini ngendisithini. Bukele ekhaya kukinkwe ebumelwaneni onyana bam besitye embezeni uthi manthini. Wena ubuza uthini baba usehlangweni zama ukungabi ngitsangweni. Like I'm in play situation akocinga kabini. It's either you out you in, you don't get stuck in between. Situation position yokubuza ukuphelele gown. Like my dream job bebeqoko phangele ezofisini happy honest fast basari bezikhupha esikhaya njoba fane ndanda sithathe forms da apply and agathi isikhathi savaya lo mdlo ofunda wachaya ndawabukela amaphupho isimo komduvi sikiwa amataya. Education still a promise urhulumente uyasivurvaya. Yeah thing feels for completely uyazrwaya. Nam njengawe ngoba nesigela bendishaya xa system lenze ndabonwa i-opportunity ndizichaya. Rest in peace tasly le imagine yan inspire ngazela ndavuka ndathi ngisala busy wire sabekho isikhathi soxwaya. Get involved kwi-crossfire nesayos ka-fidelity into belihleli ndiyiblaya. Yeah I'm in business now building a black market empire. Ngeniswa ikho ngakho qha at least yakwazi uzinqaya iziwesigula ngazo singakwazanga uzithengelwe ekhaya. At least yakwazi uncumpakho light yami ikhalanga urhwaya but anina-license yothengisa saza kakwazi unteksa. Business is dim delegates one kwazi urelaxa. Khwaze ndiyathengisa amapolisa yanharasa ndikhabela umnyango andibetha phambi kwemedium ndiyastressa. Criminal record for uziphilisa bayimesa ilife yamthini ke nam ndi-imagine ndiyaconfessa. Manje ndiyovalelwa ndibukela izimokolos progressa khondibitheni jongile imighty nameza ndiblessa. You come on and dilinde fika kumbangale nam diphile bafika kumbatsale ndizolala ndikhile bafika kumbangale ndilale ndiphile. Yeah Angutshutshiza mdela ta unkunzi zonke ezatsutsi zenu
Hlambi ngangathi kuninthethe insombi Sandi sithi kunoreal nangoku lapha eweyini sityanayo ubomu sikele imtsotsi since before we were born sikhule khangela umcrones ezitsotsi zingadalwanga uxabisa ubuchoma kayo character like mastermind loxana imali ifike exa kwezitshomi kufrika kusityiwe into ezimanzi ashiwe sokola xa iswap kublind lexa inekuti iphuma ibuye iphethe 2 run wayenedidiza sikele imtsotsi like noba intoni ebeyenza usiphilisa besebenza kungagqatyulwanga ntshiza ebengaphephi mapolisa wayephila ngedidize nephetho kwenza imali zamasomza namagwitsa kumzukulwana kamagriza wenza sure late sigogwana siyalayita sibeka imbiza hayi sure ezulu hayi jonga leya no small talk tell no jokes ayingosiyaseya shayela ikhwaza ayinamlomo ayiringi baya ngomedla yodwa ayinamsebenzi banarhateya no that amanye amajite engingqeni wayeweya xa izisithomene ngomtshaya kuzo imaster urhobheya sibethi ayinza kwamawazo sikenele sifuna imbaxa sigodukile sisitabazo kufihla ifoni neheaddryer nyana wala olethu sikhule ethengisa amagwinya ezatsotsi zivalelwe icriminal record ugengwaya a good sprint I promising soccer player Hellenic ne7 stars xa ekwi-trials zimxhaya life went on ubomi baqhubeka bavaya life took turns for umjita cause wayenedidiza sikele imtsutsi noba intoni lebeyenza uziphilise besebenza kungagqatyulwanga ntshiza sikele imtsutsi aphephi mapolisa wayephila ngedidize nephetho kwenza imali zamasomza namagwitsa akhondo yamntu wayencinza wenza shokha lethi sigogwana siyalayita sibeka imbiza kanye njengovuyo sikele imtsotsi was a big dream aphuphe nento yonke uphuphe betha ngento enzima i-metallic blue 2-door 369 lebhima but ngamaphupha lawo xa uqhuba ujikeleze mama at least i-breadwinner balala besibethe saqina abatshana kusasa baphuma bephethe izikhafutina only real recognized real babembalwa babemngqina kwabanye wayenezothe okumntano ne-eczima wayengafaki ibhiya akutsotsi ayifuna umskima iqhoboshile engabheji amantombi emkhalima but ikhaya lakhe lisitsholane nesidima gogwa kahambe boleka imali yombane xa uthe wacima yaze lokishini nje sekujikeleza iruma yokubusikele imtsotsi uyaphakama sikele imtsotsi uyagxuma sikele imtsotsi wenza ifraud corruption ngomnyuzuma sikele imtsotsi akangene ephuma nje kwanjazi yaluma yabo lo imnandi fine hake we never hide andifole emveni kwakhe kwi-ATM now funa utyelwa ikhadi Yo, 5-6 yeah 5-6 on that beat. When I feel like I'm too mntakwethu wawukhula naye waqala ngoma ngaseshopha ngazathela ukubatshaye lo man wathi nje ukubaxwaye ekuhlaleni kwaviwa ngaye wamugandubula uchaye la gunman wayive sikayitsale yashaye phezulu abahlali bawukhala khawuleza bahoye la gunman wavumela ibigani imrwaye adubula igani kayise ze kwale gani imdestroy wayapla gunman kwakucabanga uye nguye kukhalwa ngoba kadubuleka i-rounds azingeni kuye la gunman zathi nejeba zibuye zanda lezenza ijika igani wayijolisa kuye wayapla gunman waseculture ko-I loyinguye nala gunman egugulethu NY38 bahayijekha isomza balidubula enqayi jika badubulana kwabodwa xatyanwa ngerhayi la gunman kwakhe kwanqandwa mahayi ebethu umama umntanakhe mbambe nenye ipopayi kanti le popayi ngomnye ugunman watsala i-45 wayiqongqotha yaphelela wenza shongo no survive la gunman ndingazumbiza ngegama wadubula lufu la mntana gqiba wamdisama same day kwakuba mnyama omen balagani baphakama qonda kwesakhe bafike ngekho bamdubulela umama la gunman wayexhoma gunman wayengxama gunman wayisokolisana nabanye abantu abamnyama gunman wathi ephuma kowabo wamzuma amapolisa amchitha inhloko yaqhuma gun
lagandubula wathi licingo lesikolo wangena waqubula enye dog pound ibhala imviwo zalo walidubula wabanjiswa ngonoteksi amapolisa amkhulula yazi ba the same gun was with lagandubula wavincela amaPalestina kwaSikomo wazithulula imbubule wabulala kakubi anje indaba odlala kwavakala wabandakanyeka uceba umdala qwatyela izandla kusithiwe ulungisa ukuhlala phufu ubundlobongela sifundisiwe qajisela ngobana bangabafundisi insapho notishala mangaphi amavura ahlatywa bulawe yobhala udlale yiphi indima ukuligoransi umasipala mangaphi amakhaya amavato ashe aphela mangapha amangwana ngenokwazi uphindele esigelo 20 men abashimane bengekabi ngomaqela abulewe ngamanye orabhandindela izitoyela sibuze mingaphi imipa amapolisa ayithengisela ulutsha luwahlawula ngempahla zobusela qajisela halela nokuba waziwe yani kodwa noba mhlawumbe awunohamba phaa umasiporo mhlawumbe igazi zasezasebhubheni bakhona la uqonde ade ahalela uzivisa izibonise so la uyilapho it's culturally uba masibe ngogunman umuntu before enzela aqala acingele ifamily yakhe acingele umamakhe acingele anathi brothers zakhe acingele abantu bana bazamoya uxa iclass situation because most yekhethu ngokuhleli koma wheelchair aphase yabo andinayo uganmele ukuthi xa ngikubalela imbaziyo yabo usucceedile yabo ngoba uganmele uganmele nenothi nimbize ngegama yabo udutyuliwe abantu waphasa omnye uhleli ku wheelchair. This one is dedicated to a place I grew up in. Place that provided check. Nanzalelwe nakhulele New Cross mna khasenda qinga mna ndazimele New Cross gaba yam xa ndicinga yawelapha New Cross akho ndawo ndiyazi kusuka nokuhlala njenge New Cross bawuyazi buze police station yange New Cross from the first yo 369 Polang New Cross 21st sweet 16 shini phange New Cross for the best ihlala endlini uba ukhulanga New Cross life testing but asifundanga New Cross apha enyanga west asizenzanga sina choice asiyo black cabacabi nga famous New Cross qaqo ngeveki kwivukani city vision voice anxoki mos xantakho police forum New Cross abahlali kwezidwana zichips ezinetomati sauce kamapolisa i-National Defence Force abapatrola izitrato zase New Cross poverty intswela ngqesho zonke zimos effective social ills ezixhaphaza New Cross reality is mali kiwi impahla New Cross La Costa naikavela Paul Smith yuko bossa Kongo Kelly sonke singocebe New Cross ezihlungu azipheli mithandazo kiwi sconsi michato ayiphumeleli domestic violence amatheko amabhasi intshayelelo ze-divorce life is music life New Cross buzu Jones poetician dlula mthaka kuposi since uhobi no popsi umtheshu neflosi ama never give up no DJ Adonsi spushi peshin qa sniper post New Cross is njengephela liqajukelwe exosa sinamaTaliane sinama Nigeria Lagos into ezikudraka ngesmiles kuyobe lip gloss xa uzawuchithwa kwenziwe ngathi uyathandwa kuthathwe ne-phone number kanti late sakudelethwa New Cross I know business does tato, but I'm sure it's isiziqhomfwa more than kumitha educational system iyaqwethwa apha esithembele matiso itishala ziyabethwa ngabafundi 20% iyafunda 80% bakazanga suspendwe wagxothwa. Can you believe ukuba amacici asaxuthwa 3 out of 4 yemoto ezimako 4-way stop ziyathathwa New Cross ilife ireal ayactwa bawo i-eyewitness yabethwa I mean yacaca xa obsess nge-safety New Cross zi-endangered species oleft New Cross ogunmen bakhule besenza igate New Cross umuntu akancuma ukuba amazinyane ezilidi yacaca xa obsess nge-safety New Cross zi-endangered species oleft yeah that's how it is yo this is a place I grew up in ndawo ndiyithanda you know but the place I would never grow my children in New Cross Road the life yeah man New Cross Road yeah it's all in all the life yeah man New Cross Road yeah it's the end of the road that diamond world with streets and sidewalks of gold but how I survive in New Cross Road
Only heaven knows. Your life, yeah, man, you crossroad. Yeah, it's all in all. Your life, yeah, man, you crossroad. Yeah, it's the end of the road. It's that diamond world with streets and sidewalks of gold. How we survive in your crossroad, only heaven knows. Yeah. Big shout out to Gooks Patrol, you know. All the community safety project. Sasezingingqini zethu. Izwe lethu phambili abantu bakwazi uphangela bengathathelwanga nto. Yeah. And a special dedication to abantu Mamel. Cause lecaba xa kuthigqi wena kufihla ifone nemali yini. Hlaba kubamba baza kubethunya abahlali. Ebusuku bagada into zabo ngwabalali yini. Hlaba kubamba baza kubethunya abahlali. Ibanga uqhusa balwa kube mdakisali abahlali mhlabe bambe isela orumbulalo uziqonde nje bawuye waphila usinde ngezikamdala babathe mhlaba kubamba bangakubethunya abahlali cinga bayakoyika just because unezi style zakho zokubhojoka zegoransa ubaqonda abahlali sokolisa abazali ubonisa ukungakhathali ngabo phambi kwabahlali yakufungisa nali phinda bakubamba abahlali usenza ukukhohlakala apha ekuhlaleni bakushiya usidumbu sigqunywe ngetyali ziqonde nje bawuye waphila usinde ngezikamdala babathe mhlaba kubamba bangakubethunya abahlali yabona ubaqonda abahlali mhlaba eceleleni wokuthabathela umthetho kube ezandleni bebumbene bawuzange wabona xa bebambisela libethi kubhene banombono wenjayo umzingeli bakanyelwa zimfene Kamasikizi kwabanhliziyo inkenenkene isikoli sigqithiswa amafu ngabahlali mhlaba esifumene usifihlwe ngusikhala isibhokwe sicuca sichama izichenene abumhlale sibambe ngaphambili ejonge ubasithene okwegqirha lesityisa umkhwetha ngothuvane okwesinambuzane sihlele ecaleni komngqunya wembovane ibangubamba nqa chimfi sithu nobovane thuthi chola amatye cimfi zicimi zibane bethweza lala kwikoma xa zivuka zibuya ziphambane zizi-5 rand ezingena kuthenga nepakethi yamazambane ukucacisa ukuba hey idiscipline ayinabudlelwane abahlali ezimpathe ezikwazi uxegisa insizwa ngesijumbane umosha abahlali kowenu mabakufake kumasingcwabane ngoba iintsuku zakho zibaliwe mfam zi-units zombane ungazi ucinga mfana babahlali bawuze baxakane nokugalela ipetrol bakulayite utshe uphele unkonkane New Cross ebooks khayilitsha pha insayibhani bakuganqisa itayari xa sele bevuka ebuqabane uzizibuze zonke iitshomi zakho sele zibanjwe ngobhongwane okubazi sinde njani ngaphandle komthandazo omfutshane cause lecaba xa kuthigqi wena kufihla ifone nemali yini hlaba kubamba baza kubethunya abahlali ebusuku bagada into zabo ngwabalali yini hlaba kubamba baza kubethunya abahlali ibanga uqhusa balwa kube mdakisali abahlali mhlabe bambe isela orumbulalo uziqonde nje bawuye waphila usinde ngezikamdala babathe mhlaba kubamba bangakubethunya abahlali cinga bayakoyika just because unezi style zakho zokubhojoka zegoransa ubaqonda abahlali sokolisa abazali ubonisa ukungakhathali ngabo phambi kwabahlali yakufungisa nali phinda bakubamba abahlali usenza ukukhohlakala apha ekuhlaleni bakushiya usidumbu sigqunywe ngetyali ziqonde nje bawuye waphila usinde ngezikamdala babathe mhlaba kubamba bangakubethunya abahlali Yeah, Ndlulamthi 5-6 I'm from the era kwenye era ye old style Drake seyiqaza inkumbera I'm from the era sasishera imic no master touch or taste singalindanga kubabera I'm from the area imamela just the underground ikwayitwa ingekabi hip hop genre from the era becapkela wonke umzali into kuba nomntana othanda umculo ngalendlela but I'm from the era kabezidwela noyibethu ezoko wabo bengekamthengeli khavela
I'm from the area bimkhanyela umuntu omnyama ucula ngokubana imali engenayo nenkwera I'm from the area bemnqumela usiluju lungo vesikhathi qhiqi kwisayfa sephethi camera the era yamadamara udethi sehead yayithanda qithi unxiba ngathi insara I'm from the area ibhora hip hop DJ behouse ixesha lodlala belikora dabalo siba diaspora usibe senginobumba umrepanyana kwaboqala esamora I'm from the area 3 months cup yayiqala from the era babibizi zekungekho mali uyibhatala the era ilambitha kleni ichithakala era kameniki loscope ribongs nomalala I'm from the area backyard yayibhala era nanomlwelo ukhidio kwababadi parapara Eri bingaxabisanga ukusela era kwakungavunywa ukhwele equngeni utye utywala that era ngebig pants yayigcwala in that era heads azama ngathi sizixhwala era kabizo man era yakudala Cape Coast days of our lives Stefano Dimera from the area underground be underground imashamplani bethi break dance qaculo lost and found from the era heads would come to hang around the complex kokutakile ngasafuna ukukhupha sound yazibanga ukuyayispaza sasisitsha bekungenzwa shows ithunge mina enye ekhaya licha buza ku reservoir era sasisitsha indambo sifuna ukhwela equngeni siculela ukuzitreacha yo awuna picture sisanqwase ifeature kukhanya iqhasibanda umcela sicinga uyaswitcha ibhayili sacha udangatye semchajiwa uyise nefuture nonsimbe seyilecture khululekanisa chocha entla sketcha xa ityhala uqala zive sicinga bakhundu nomsquatcha undlula mntu seyiamacha zanzole ngihasacha hedomas pitch ngekenziwe site yokumecha from the area hedomas ibimodla just inqubo idlala ezithandwa ndim kabla TS kumhlobo damage emnyango rent office seyiyafungubo era besithanda sonke iswegi sesisinxibo era uzanzole bengaperforming ekusigqibo era Korean devula ibookstore wabo kungekho body bag beef sinyama zesicwabo keep hopping life sentence sound masters isigwebo yeah a moment of silence remember the all NY session Dabalo Siba TC Maningi Ningi King David Bonzaya Fanemerve the Mayday sessions. A shout out to all Tando Nineba, you know. Kept it going, yabo. Our Cape Town hip hop scene will never die. Will always live on, yabo. That's how it is. Ahoy Aziyakhipha ndangami sithini ne ndangami sihleli nje nathi apha sichilile nangamakhulu but buyafuna uvela ungavela manje yabo ungafiki late ndangami ufuna ingxoxisa amatyala intwana ziyabamba kwezibona yabo ela kutshoni ilanga yatshona malanga ekasi late komgqibelo ziyalina lake babhizi ngapha zinxelo ngapha ngamalungiselelo ekasi late komgqibelo umgqibelo mawufaniswe nomnye umgqibelo babhemi kutshintshayelo ngonozimokolo ukukhuthaza umnxilo ngeminye imigqibelo utywala biyehla buthengiswe ngezaphulelo apha ekasi late komgqibelo kuyangazathwa kubethu chila sinesit-in kiwi life njengenjwayelo apha ekasi late komgqibelo sibamba phaa kwadanwa neshelter sitya umyalelo siphume sibukele izityilelo ilife by omnibus yozalo sibukele unzi bedilika kiwi imali nabanxiba ingaguze ekhethelwe ekasi late komgqibelo France katishali igqumzigqum phethwa abantwana besikolo zuzithole bagotyisa uqolo qhawuka izimilo qala ubuqhopholo uphuma kancinci lo mntana kwaba duku nomphelo Thixo kulalwa kakafike kuse
siqhelile joke bethwa kagoyiki eziyabila impohla zwana baqale ngotsiki kanti umuntu ebengekaqedi nge-girls night out ne-freaky late komgqibelo akho mntu wamntu i-win-win situation akho mntu nazimbophelelo umzekeli one night stands into zesiqhelo cinga ifone o-whatsapp ba-offline zi-voicemail qhuma incoko zomqamelo ekasi late komgqibelo tyiwa amavili kubethwa isidudla kukhala amakhwelo kuphuncuka i-CV joints kubhukuqa amavelovelo kuchaya ii-passengers ne-pedestrians udrive phume ngenawo nomkrwelo late bells komgqibelo ziya-after tears late emini ebiza izibhero kuhliswa izinqala kunyuswa imiqhelo kuyagiqwa kuzilwe phansi kwempembelelo kutyiwa icase nembololo ngamajita kuqotywa isibini sempindezelo cause late komgqibelo phansi pin-12 lixesha loxhwayelo xa kugodukwa from imizi yentselo uva ngezinqi kulandela izithonga zompu nezikhalo sitixa iminyango sicima izibane sayiva kusasa ingcazelo Uzawufika phaa yabo at least umfonele before it takes okay buza yakho okay buza uvuvayo kweliqala ndinohamba ngaphi ndize aphe ase-main reason bona basa yiwayi ke kasi xa bekulelwe kukho umgosi like go-5 to half past ezaziphinze etrain zokuqala istasi sekuthe chasi iba ngathi zichamela umatrasi zikhokasi ngekhokasi kubetha umeta-analysis bawazi nix suwaru uthebethu 6 bekholesa uphethe ibhisi neyade betha ngo-Netflix i-horror movie eseyithwe spice khatshwa zii-clips ne-bigs zala sin kusenziwa imortenye yezegoran segooks mpelaveki nampelaveki sitsho i-statistics ziyatsho i-paramedics cause fika emveni kwe-forensics i-ambulance police visibility ayisenza i-difference bekloki 9 julume babhizi ngezindonga benza ibhizinesi banabatshana baxwaya ikatilex ezinelicense xa begqavula o-G4S ekusanda ukuxelela i-nonsense engingqini late bells kanyiwa yikanti bakubethwa i-silence wonke umuntu tense but is looking forward ukubharaza o-reverse weekends i-movements in motions of no confidence kutyiwa umgwinyo obaby azivulwa ngamazinyo weekend akhondo bangayitshayiyo akho mngingqi ngazibilisiyo set party shem kukho nabaya emjayivweni elingabuyiyo because as much as bakumnandi kuyiloo nto kuyiyo isikhathi sokujabula sincane mfethu akukhonto ingapheliyo kuba kusasa sibethela ukuma inhliziyo zabantu babantu abavuka nabanye abantu abangabaziyo yela kutshona ilanga nawe ke ndangami ungazothatha abantu babantu apha siboso funa besixoxa amatyala ndakucinga ngawe la kutshona ilanga. This is not your ordinary kasi romantic story horror kanodoli nge-streets entombi neshori bango-diary of a map black woman awazifokoli nansi remote control nyusa volume listen carefully li ingo-F ehlukunyezwa ngudevil I don't know the story fully but it's stay in your bible li is a can of worms bawuziduna uzungayivuli ngoba uzawubona amanyala enyoka kodata baseluthuli li ingalamntwana uqala utyisa i-black label ngethoda utipu ubiza amajita nimqabhuza ifoli le ingalamntu wakho umbayi fro ingazitholi la touch screen yakho imjojo uyibhekhaphe ngotilili le ingalamntu omntu ingasikanta bengajoli loba bengatshatanga ngagili awuzungamqokoli owakho umtshato uphelile zinhloni nje bungawuqhawuli umakhwapheni uvelile umfazi uyekile ubhinqitawu lese buyisa inyawo ndangam cause baphulaphuli ukhona lo Oliver Sholi uzakwenzela iswiliwili out there sijongile izipili sibukela iziqendo amaqalelo okufetyelwa komfazi ekhule ngawuli nguwe. Say I remember mommy telling me son wanna make my black woman your enemy. Say I remember mommy telling me son wanna make my black woman your enemy. Share the love and the energy, no make my black woman your enemy. Say I remember mommy telling me son wanna make her enemy. This is not your ordinary kasi romantic story as love films esquetcha zidlala ku DSTV only lay first and experience kugelo jole nenjoli lamntana kudlalwa ngayi because ufunyaniswe lonely
lo wathi qheko uye uzenza Mr Perfect kwezipati zika-white eparking nge-31st lo wavela wakuthanda because when ubuphezi stand inbox akuvula uthethe wedwa and solo kulike his data sakhe kwinto azithethayo ne-interest waku-inbox awarespond umekwa yamkela i-friend request yayike late night chats ku-whatsapp ikhetha iresti one day esi-special guest yambetha ngapha kwevest 3 months down the line gqine pregnancy test yebonisa uba kucumbelele lo simdlala yondi est yathi I'm not baby, I'm not ready uba ngudedi can't be space just in case ba-suspicious i-old lady cause say I remember mommy telling me son on no make my black woman your enemy. Say I remember mommy telling me son on no make my black woman your enemy. Share the love and energy, no make my black woman your enemy. Say I remember mommy telling me son no make her enemy. This is actually based on a true story lasini Congo double linyo kugcwalisa inumber ilaqwari ukubanjwa red handed utusathi sorry akujonge nje umuntu sebala ngokugalela ityhefu kwisophori banoyolo abo bamama umntana uholi nabangafuna maintenance kongathi ingcosi abasokoli cause abananhloko abanye umama umntana zizingcoli ngoxolelo oxoliswa njengamagama abaxoli ayixoxa isibhanqa xa singondli sicelwe ePitori ngomphomazi ofake icase yesupport angayitoli uthi usathathe ijonga asunxelela istory ucinga umntana utyandona uyazi ukhulisa umuntu ukuduri bayipoti qamelilisa ngenqindi polish yenshows ukhupha imali month end agcwalisa itroli she make sure okay wakho akonwabi no ex wakhe sibuze why uzethenga juli. Say I remember mommy telling me son no make my black woman your enemy. Say I remember mommy telling me son no make my black woman your enemy. Share the love and energy, no make my black woman your enemy. Say I remember mommy telling me son no make her enemy. Emnandi asinga ngotata ningoya pilu tata no benjani bengutata ebengena mali ebengutata andingeke ndichike nabani ndimesutata ngoba ubuntu bami ngenxa katata Eman tata mandi maza not kolo hlobo lokubutata mandi maza ukumazi kanjalo phofu yayazi tata bethu bebemelindo yabo bebengaslice ngoba xa kuziswa ikhazi tata bafazi but they pass on before they could hold us in the arms buyazazi we have your father's eyes shengam ncedi suyicula le chorus na cause no benjani ebengutata ebengena mali ebengutata keke ndichiki utabali ndimesutata emobu buntu bami ngenxa katata emanu tata mandi mazi aya inkathazi kongathi umama makamchaza ukubutata mazi wise man very good with love man treasure every moment utata until she dies man ndimsokolise ndimcaphise to an extent umama vukinja thukise kokubanda into ethile nje fuze uyise invuyise into okubanda wenzile umsebenzi ukuba utata simbuyise mama
no benjani bengutata ebengena mali bengutata andingeke ndichike nyipari ndiyesu tata ngoba ubuntu bamungenxa katata. Let's consider death a blessing than a loss. No be able to look go father than a divorce. I know, believe me, I'm your reliable source. Mama's dancing with my father, Ken Luther Vandross. Hey, pity I feel torn, they both gone. Hey, if only the way I see when both my sons were born. When Zelutata's born in Ongadi, there's a lot in common. Shalwin Abasukulwana, Siki watermelon, but hey, Ukalak grown responsible, I'm a parent to read the time alarm. Belly Tandy already. I sing along to the canto party, I love you, Teddy. Heaven lutata, baby lutata. Imnanda zinga watata, ndibuye pilutata. Cause no benjani, bengutata. Ebengena mali ebengutata andingeke ndichike nabani ndimbetsi tata ngoba ubuntu bami ngenxa katata 'cause no